Tapahica ibut nami marhite dilas rohan nami adong do bek kamu nama jodi hami mula gabe mula horas asang giat gabe nani ula jala horas-horas rumah tangga ne beruat tuak karena mikut pai mamang godang mula-mulai. Gabe masalah orang sanggiat metutu mula na denggaron mula na ulion dianakon nami na majalo per rumah tanggaon merhiti-hiti na posona nungay beko amang godang mula-mula las bay mamang tu pay dua nay imang godang sobat tomat teribata asanggiat totong delian roha na marti holongan doho roha dami di na mangulaw na datami tu hula-hula nami. Tema dunga dibek kamu godang soba di hami ope neng mengaliat mahami aseng giat di pudi-pudian nyarian non dumpat jalo pasu-pasu pardong asaribuan anak non asa lihat panggabian lihat perhorasan ape mai atong ditongani jabu ni anak kon nami ope bay mamang godang liati mengaliat tuluhali buru-buru nami jalo-jalo hami